ahorita que me esperen tantito tus fans. Tantitito. Ya casi. Mira, un aplauso por favor para mi hermosa Diva. Tocó increíble. Gracias hermosa. Quiero preguntarte, ¿cómo fue que empezaste de DJ? ¿Cómo fue que se te ocurrió empezar de DJ? Bueno, en realidad pues no se me ocurrió. Yo siempre me gustó la música. Vi a algunos amigos mezclando y de ahí como que nació, dije, lo mío es la música. Y hasta ahorita, gracias a Dios, me ha ido muy bien. Digo, aparte de que estás hermosa, cuéntanos cuánto tiempo llevas tocando. Ya tocando este año en abril, 8 años. Vamos a resumir, 5 años mezclando viniles y todo disco, 3 años versátil, actualmente manejando línea electrónica. Ah, perfecto. Oye, ¿y cómo te sientes con Sevin Vega, con los buffers, con los agudos, con toda la marca? Pues encantada, imagínate tocar con este equipo grandioso. Creo que la gente lo sabe y digo, no hay palabras. Increíble. Ok, bueno, pues muchísimas gracias. Ella es DJ Diva. Un aplauso por favor para ella, señores. Y ahora sí, pues quedan pocas fotos porque se tienen que ir a descansar, mañana tienen que trabajar y demás. Así que aprovechen por favor. Gracias, Sevin Vega. Bye bye.